Dima Hasao election district Khatlil LP School, Maldam LP School along Jangmi niphai 20 arni vote kejok arni kapathek. Karbi Lo Charli Asong Diphu District Committee atum pen pherangke amei kepha. Kardom, Karbi Prime Time along pen neli Rosing Jeng Ingti Kutharpi, non birta angton pen arju-ik tha. Dima Hasao Election District kaparlo Khatlil LP School polling station along vote akili kejok ajok Election Commission of India pen Jangmi niphai 20 arni puthot vote kejok arni pathek ponthulo pusi lamtoi pi ponthu. Dima Hasao Election District 107A Khatlil LP School along Jangmi niphai 1 arni Assembly kilik mate MLA kilik padolo. Voter aphai pinso arlo bang 691 do. Laso aphai angbong akili aphan hini vote kejok mate bak 168 a vote akili kejok chokche pu alam padosi Election Commission of India pen Jangmi niphai 20 arni puthot adap porphai 7 apor pen arni kangsam porphai 6 apor an kilik arni puthot pathekthu. Pinpur thume laso lam ke kedo polling station along kilik arpu kedo polling saiphu chokomar atum aphan arpu pen padam pontanglo. Tomon lapen arve kethe nangliji pu voter sarpo atum pen birta kapachini ateng pini arni tili apor tomon arve kethe ajok Sirkangnep English LP School ahem asarnung oijok. Sirkangnep English LP School ahem asarnung tomon ke-oi pen ajok penang an school ahem arlo kebi ason amung kanahok dolo. Lasi prapjin pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM mate Education kelang asai hem atum pen school ahem asarnung kedip thuji aphan Sirkangnep English LP School SMC ameiphu Suron Sing Bey pen choningri pon. Ke mane pini baji 3 alom arve kejang labangso tomon kethe pen ajoksi labangso school oi pon planglo. Laso labangso school labang ke polling station 257. Laso polling station ke, lasi Sirkangnep LP School, school amen ke. Pen dak labangso ting oi plang pen aphi kalukson ason dopik, lo charli asomar atum aketap abuhi lapen teacher atum register copy lapen sang mukha ta lukson lo lapen school uniform mukha ta cham iklap lo. Lapen ke nelitum la neli SMC president hoi pen. Hemprek hangrap pen ajirpo chemanji pu mathasi mentuni ta APHLC atum aphan KSA pen kapenrem pon ave. Bonta kedamtang Assam Assembly kilik ahut kali kalang alam APHLC atum KSA lapen hamphang asong atum aphan karbok ke ningdukpik lapen manghumeme pu KSA asai hem along pherangke amei kepado pon ahut ningje. APHLC along kedo Kursing Timung lapen ari sangho atum penang an hamphang asong japo atum aphan Karbi akhei ahotur pu hoksi rat aphan kapamanghu asai klemlo. La-anchot ta kali, kedamtang APHLC pen kachepahemphu pon talk show Sixth Schedule Live episode 201 along Kursing Timung pen karju kapater toklong J I Kathar kaningje ke hamphang asong atum Sixth Schedule against si keklem pu lapen khei angbong kapacharvo asai si keklem pusi ahok hepin pen hamphang asong atum aphan arboklo. Laso aputhak KSA lapen hamphang asong atum ningduklo pusi KSA DDC sai hemchunbang Koson Terang, KSA DDC kongchunbang Madhab Rongphar lapen KSA DDC rap kongchunbang William Tisso atum pen ningje. Haladak episode 201, APHLC Sixth Schedule Live pulo. Haladak J I Kathar kaningje abang ke lason helo. Only KSA aphan chot kali haladak kaningje ke. Kadokave ladak Karbi Anglong kedo-an hamphang asong aphan sitame haladak kepu pon do. Jala neli lapusonsi kaningje, je KSA mate lapen hamphang asong atum ke haladak jitu Doctor Numal Momin aphan keparemji pu amen pen akaprek aphan ho-or kepidun ke lake tribal angbong lake ron kepadoji aphansi lake alanglitum alason abidi si klembom pusi alangli J I Kathar aphan ha KSA mate hamphang asong atum aphan arbok. Lasi nelitum labangso nangkarbok alam ke nelitum chechakche. Lapen rat aphan labangso kepamanghu alam abang ke kethan abang ke ington nangpo pusi neli nanglitum a-channel hoi pen neli than ington. KSA pen khei longri lapen monsam aphan mathasi Karbi arat aphan langplot pen kacharvo meme alam kevan abangphu BJP asong japo Doctor Numal Momin aphan kedamtang kilik ahut phere repin pen pinrem nangji pu KSA atum keklem along jongsi APHLC atum aning keho dokok pulote alanglitumsi Doctor Numal Momin lapen BJP aphan kapahai asaisi keklem ronglo puta pherangke amei along ningje. আজি এই press meet কিয় আয়োজন কৰিবলগীয়া হৈছে? বিশেষ কাৰণ থকাৰ কাৰণে আমি এই প্ৰেছ মিট আয়োজন কৰিবলগীয়া হৈছে যে সেইদিনাখন যি APHLC সভাপতি জে I Kathar ডাঙৰীয়াই যি কাৰ্বি ছাত্ৰ সন্থাৰ তথা সহযোগী দল সংগঠনৰ ওপৰত যি মন্তব্য দিছে, সেইটো মিছলীয়া আৰু অপপ্ৰচাৰ বুলি মই স্পষ্টকৈ কৈ দিব বিচাৰিছোঁ। কাৰণ APHLCৰ সভাপতিৰ কৈছে যে কাৰ্বি ছাত্ৰ সন্থাৰ তথা সহযোগী দল সংগঠনে যি জাতিৰ জাতিৰ মাজত যি সংঘাত আনিবলৈ সৃষ্টি কৰিছে বুলি জে I Kathar ডাঙৰীয়াই সেই মন্তব্যটো দাঙি ধৰিছে। গতিকে আমি কাৰ্বি ছাত্ৰ সন্থাৰ ফালৰ পৰা আমি স্পষ্টকৈ আমি কৈ দিব বিচাৰিছোঁ যে APHLC সভাপতি ডাঙৰীয়াক আপোনালোকে তেনেকুৱা মন্তব্য দিয়া আপোনালোকে বন্ধ কৰক। অতি সোনকালে আপোনালোকে তেনেকুৱা মন্তব্য দিয়াটো বন্ধ কৰক। আমি আপোনালোকৰ বিৰুদ্ধে আমি মাত মাতা নাই, আপোনালোকে আৰম্ভ কৰাৰ কাৰণে আমি তেনেকুৱা মাত মাতিবলগীয়া হৈছে। গতিকে বহুদিনৰে পৰা আমি চাই আছে। Express my greetings to the media person for coming here as per our invitation. 2021 ningkan Barman Higher Secondary School first year asatlang kedoji arni pangdak pontanglo. Assam Higher Secondary Education Council pen 2021 ningkan Barman Higher Secondary School first year satlang kedoji arni pachethang pontanglo. Laso ateng satlang ajaimek lake Aru niphai 4 arni English pensi satlang pangchengji. Satlang Aru niphai 29 arni ansi jutji. Satlang apor adap porphai 9 apor pen anerlo 12 lapen adunthu arni kangsam porphai 1 ra achitim apor pen arni kangsam 4 ra achitim an satlang ketok apor pathik ponlo pusi satlang ajaimek along kejong pado ponthu. Non malomso apor aphan birta amung tonpon sinang. Choro lo, pokchokor jinjin ta nang na. Igar koi, bong manai, vang serak tha ne pokchokor ong. Kopi pulo bong? Pi pulote? Igar koi ne pokchokor elo ti menmen, dovai nangnam bidam tha ne chechak un-elo. Ajo por dolo ke bong. Pharmacy chingkir lapu bonang ke. Dam langlang lo he-i, kelong beng puji mene. Pokchokor dovai nangpidun tha. Ladak ketok 24/7 open pu. Zero lo anteng pulo man. Nanglitum ajat apor lapen ajat arni le vang sitame nelitum Alon Medical Store ke 24/7 ingpu ponlo. Lahenlo Alon Medical Store, kechengsi Karbi Anglong pen kangpucheng pharmacy. Labangso pharmacy lake 24/7 ingpu lapen ajat adovai le nangji sita ladak longpon ikji. Lapen kelongle adovai nangli order pikang lote prapjin pen longpon ikji. Lasi Diphu Medical College and Hospital opposite Alon Medical Store along nanglitum tame humri iknon. Ansose kachiniji aphan aber kipi a-number along humri ik tame. Kona kulat si methang Karbi pindeng sumpot angkong pin kelong-etpo. Nanglitum lapuson kematha kesung doma? Jongsi do pulote matha nangne. Nanglitum humri iknon pindeng sumpot akulat along. Bangso akulat along nanglitum Karbi pindeng sumpot, pekok, pini, vampok, chepan, choihongthor, Karbi pe-um, lengpaikom, jamburong, pohum, Karbi purse, jamburong so, Karbi brojpin, Karbi bag lapen gamsa hirvi sitame long-etpo. Lapen bangso akulat nanglitum arnivang le humri sita ingpu ikji. Lasi prapjin pen humri iknon pindeng sumpot akulat Diphu Lurulangso Daily Market opposite Rangsina Sarpo Auditorium Hall along. Lapen nanglitum ka-order ji aphan la aber kipi a-number along humri iknon. Dihin amo aphi puthot birta lavangthulo. Nijang Karbi Anglong along kedo Karbi Langpi alangroi along Umru arat atum pini puthot hiru pen ok kiphru ponthu abirta pherangke Jason Enghi pen birta nangpale. Hako penta Karbi Langpi aroi along aningkanvang ta hiru pen ok kiphru pado ponbomsi pining lethot ta hiru pen ok phru ponthu. Pini lethot ta Umru arong arat atum pen patirpi ponsi hiru pen ok phru ponlo. Ok ok kephro along hiru angkur pensi ok phruponlo. Laso ok kephro along ongdung arat atum ok longdun rinti. Pinpur me hiru pen ok aphan thangnat ta kanghok ave pu pensi ok kaita kephro asai padoponlo. Ladak municipal area arlo lo, lasi dak Umru arisomar atum han kachiri, lasi rumet pensi ketu. Lasi ok kelong, prai atum ke ok kelonglo. Prai atum abang ke choma dak ok kelonglo. Tomon arve kethe lapen hirai keklo ajok Borlangpher Sarmin Phangcho lapen Sarthe Chinthong arong angkang penang an hemrit lapen biri along ke-e kesom ason kanahok abirta non jong nangle. Borlangpher Sarmin Phangcho lapen Sarthe Chinthong arong along pini tomon arve kethe lapen hirai keklo ajok penang an ahem arit kanahok dolo anparta biri along ke-e kesom ason anta penang an nahok dunlo. Tomon arve kethe lapen hirai keklo ajok jasemet pen don phli ahem penang an nahok dunlo pusi birta longdun. Jo, kardom pini jo dak Bidingpi Borlangpher Sarthe Chinthong arong tomon kethe pen ajok hem rit tomon ponraplo. Lasi jo Tuliram Ronghang pen pini akerap nangpi mene pusi ning chethelo. Nangli ke Sarthe Chinthong arong amekar lo bo? Mekar lo. Ta, pa nangli hem lo? Neli hem lo lake. Ta. Tomon pon-ik lo di, jap rai lo. Tomon jap rai lo. Ta, ta. Neli men Durbon Ronghangpi lapen neli kele ke Borlangpher Bidingpi Sarthe Chinthong arong lapen pini jo neli hem pini atomon kethe neli hem do thai ave pen lapen nelitum han an kachetun an ata, han an tun thai ave lapen nelitum kesang adim ta sang thai ave nong ave ta do thai ave. Lasi sar kehai Tuliram Ronghang nangrapdun tha, nangrapdun, nahor pen seta nangrapdun tha pusi ning, nangrapdun di pusi ning. Tomon arve lapen hirai keklo ajok hem rit kanahok pen kesung kepho hemtun atum Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang pen kerap kapajirji aphan tovar cholang rinti. Pini abirta ke lapu-an si kangton paiklo, domi thakmi, kurvangthu.